Gunni, ég verður að segja kannski nokkuð sátt Takk ég marga tapum út í sjöðin í dag, sérstaklega með við þetta byrjun leiksins Já, ég veist, staðan 11-7 og við erum öll hérna tök á vellinum og fáum ykkur 4-5 færið þá einn á mynda markmanni og glúðum öllum og hleypum inn í leiki og eftir það það jafn leikur og hérna og svo það síðustu 10-15 ára vissinni sem hausinn þeir halda haus og hérna vinna velkulda Þetta var svolítið svona leikurinn heilt yfir dag, tempóið hátt og svolítið mikið af tæknifilin samar og bæði hjá báðum liðum og svolítið svona tapaðir boltar í sinni bylgi og svona kannski misnótið skott. Já, ég svona, með það kannski varnarlega var ég nokkuð sáttur, ég vilja fá miklu betri markvörslega, en með svona varnarlega var ég nokkuð sáttur, en skora 22 mörg, það ólíkt okkur og mér finnst við okkur núna að skapa okkur nógu mikið að færum til að gera betur. Og við vorum bara því miður með allt og marga líkilmenn bara langt frá sínum besta sko það bara gengur í Þegar að fólk sér þessa stöðu sem stað á móti enda svona móti bollinu þá hugsa kannski menn Jánu staði Smarason er þetta ábendingum að það þurfi kannski smetla hóknum menn sem eru saman þetta kannski ég meða við hvernig þetta byrjaði þá sýnir kannski að hann var ekki allir liðið en... Já við hérna við ætlum að fylla þetta skarð hérna með þessum strókum sem er til staðar þeir geta betur en þetta þeir vita þessu alveg þetta er alltaf erfitt að þeirra eru 4-5 sem að sóknarlega bara off í dag og gera þetta alltaf mjög erfitt en svona veist við eigum að vera með mannskapi að fylla þetta skarð og ég hef engar áhyggjur því en þetta þurfum bara að fá menn til að stíga upp að axla ábyrgð þetta dugar ekki eins og við gerum í dag kannski svona í lokin aðeins að hita málunum eftir þennan leik dómararnir eru oft ekki vinsælustu menn á vellinum en kannski sjaldan þegar fá jafn mikið yfir sig í dag klikkuð á einum svona grunnreglum þegar þeir láta ekki hendina falla þegar það kemur skot á markið og þeir missa boltan og svo svona tveggjumynda brotvísinu sem að menn voru ekki alveg á saman málum hvernig er að horfa upp á svona hvað er hægt að hvernig er að Eina sem ég vil segja að við vorum verið þeirri dag og því fór sem fór. Þegar.